¿Sabes más palabras en español de lo que piensas? You know more words in Spanish than you think. Escucha las palabras y mira las palabras. Listen to the words. Look at the words. Adivina lo que significa la frase. Guess what the sentence means. Hay elefantes en el zoológico. There are elephants in the zoo. Hay muchos doctores en el hospital. There are many doctors in the hospital. Hay estatuas en el cementerio. There are statues in the cemetery. No hay unicornios en el cementerio. There are no unicorns in the cemetery. Mi bicicleta es diferente. My bicycle is different. El universo es muy grande. The universe is very big. El actor admira el arte. The actor admires the art. El arte moderno es interesante. The modern art is interesting. El arte de Frida Kahlo es mi favorito. The art of Frida Kahlo is my favorite. Hay 12 meses en el calendario. Enero, febrero, marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre y diciembre. There are 12 months in the calendar. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, and December.